oi , aga tee džässi võtmisse plaat hoopis . kas nii ongi ? ära tee mingist kuradi proge . Päriselt või? Ott. Ah, ei toimi. Räägin, ma olen... Just siin tuju läheb hullult, jah. Ma ei tea, sul on see... Ma ei tea, kas siis on nagu solid. Räägin. Vaatasin seda nootis, vaatasin mida. See on peaaegu nagu proge metal on see lõpunoot. Palun vabandust! See on loogiline. Loogiline. Siin on eeloline. See on loogiline. See on juba loogiline. See on väga loogiline.